Aw, tu hi Van Dawt pa lo facang an lak lio si le. Hi tui hong mi hi Pa Rung tlam la si. Aw. Hi Pa Rung si ko hi. Aw. Hi thlanglei ṭang in nihin ni hi minung zong an ṭhahnem ngai le lak thlu an i zuam ngai le zeidak an lawh ti la mai hi. Minung pariat an si le tun la cuahmah le nawn khat an van chuah rih lo si hi. Ka hin a lo matin si le pin lei ka lei thlanglei fang kan laknak sa si le. Ka lei hin a lo hi rin ai in a kau ngai le hmathak zong rin ai in a zia si. Aw, hi ka lei hin an i tlar ko lo hi nan hmuh ko hna le hi. Tu hi thlam van chuah deng cang le. Thlam van chuah in nawn khat an nawn tinak si la cung ah an ṭhia ṭhan la si hi. Aw, hi ka lei kan kal rih la la, fasuar lei ah pang lei hna kan van kal la le ka hi a thlam si le. Tappi mai hi fang a lami hau an chun caw si. An chun caw in kan chiar la an minung zat aa mil tlat lo. Aw, ka hi thlam leng si le. Ka lei kan hon ahcun ka hi a ri pang si. Ṭinza senh cang le. Tu hi ka hi ri pang si mai hi fang. Aw, ṭinza mai hi a pang si le ka hin. Tihin ka lei hin phazin den vek la chungah khin fang um le ri pang zong sang ngai cang. Aw, ka lei kan kia si cun ka hin. Thlam ṭang rei lo te ah hin in fasuar si le tu hi sarah pa fasuar ah fang a ci mek si. Nihin an lakmi ṭin zeizah thla si la aw, ka lei hin komhnak hna an van nei hna le. Aw, tu hi an ci len le. Tu hi, aw, hi Pa Rung zong fasuar rak phan la bungh khawh bak si ko hi. Vai lei in, Middle East lei in. Aw, Middle East lei in. Aw, hi ka nan facang lak sa si le. Aw, tu ah hin in. South Korea hna ni tel la. Aw. North Korea zong pakhat hi ni tel khawm e. Aw, cu. Mah hin lakmi si le. Tu ah hin komhnak kan van nei la le ka hin in nan sipa a hram thok in. Aw, MNF kora hruk le. Tu ah hin in. Middle East lei in. Ti thlam ṭang na fang lak lo mi khi. Chaklei zong hi um rih le thlam ṭang i chaklei kan ti ko la cu thlam ṭang i tlawmpal tein lak le tun hong chuak dengmang. A zat ven la deuh rih lo. A zat ven la rih lo le. Nihin ah hin in minung pariat a latu an si le. Kei hi a latu ka si ve ko nain, cameraman ah hman ṭhan ka si le. Tihin aa din dingin request ka si kei ci. Sarah pa zong ṭang ngai le hi. Tawng but. Nan sipa rih tu zat la. Tu nan laksa hi ṭin hra tling la maw? Ṭin 10 la maw? Cang in. Ṭin 10 tling la cang te. Aw, cung ṭang sarah pan ṭin 10 tling la cang ti si cu. A zat kal le. Tu tlung cuahmah lio si. Ka lei hin. Tu an hong tlung lio le hi. Facang an lak thlu cia si. Tu lam an hong chuak, an hong zel rih. Aw. Ṭin 37 han thum an lak si cu. An i zi thluahmah kan he. Kan i nuam ngai he he. Aw, aw. Aw, ka hi na nei ti pa si. Minung zong an ṭhahnem. Mah hi a hmai ah midang tam tawk an kal rih le. Nihin ce a lo e lo ce ti le. Kan eh ve kho si. Tu hi lampi an hong chuak i. An i din hna le hi. Tihin a ṭhen 125 hna in kal la le. Ṭhen scooty hna in kal la le hi. Sarah pa zong hi. Cau ngai nin ci hi Fangzun khua a hlawh ve tlat le. Fuh cho ko la ci maw. Aw, ka lei hin hi. Mai hi ka u nupi si. Aw, mai hi. Koi rung. Si. Aw, mai hi Sarah pa. Nangmah he na fang ha phur khawh si ko la. Mai hi Koi Rung. Mai hi Congthan nu. Pheikhawk a phoih hoi si hi. Aw, mai hi Sarah nu si. A tlum paoh cun minung kha a lo ko. Aw, ka hin. Ma, ka pu nih ma. Aw, ka hin nan si pa. An nu he. Aw, ka hin. Kan u cem, ka u biak. Lo nei tu pa si. Aw, ka hi kan tlunnak lam ding si le hi. Tihin. Tihin. Ka lei zong hi lo si le. Ka hi tlang chuahnak cia. Aw, a saigal ah thilri an khin hna le tihin. Aw. Aw. Kha viar kha siseh.